皆様こんにちは。本日は第2回有人宇宙ビジネスサミットにご参加いただき誠にありがとうございます。ご多忙の中、会場にお越しいただいた皆様、そしてオンラインでご参加いただいている皆様、心より感謝申し上げます。私は本日司会を務めさせていただく日本テレビの浦野桃と申します。普段はヒルナンデスという番組を担当しておりまして、今日も先ほど生放送を終えたんですが、社長室宇宙ビジネス事務局という部署を兼務している宇宙アナウンサーとして今日はこのような機会をいただきました。どうぞよろしくお願いいたします。さて、有人宇宙システム株式会社が主催企画し第2回を迎える有人宇宙ビジネスサミットですが、今回はアクシオムスペースバストをはじめとする米国の宇宙企業のキーパーソンや宇宙飛行士を招き、民間による宇宙ステーション開発や宇宙利用の最前線に立つ皆様より、有人宇宙ビジネスの現状と今後の展望について議論していただきます。またこのサミットでは、政策の方向性、市場の動き、企業の戦略といった観点から、国際的な連携と日本の戦略を軸に、民間宇宙ステーション時代の可能性を登壇者の皆様と共に探ってまいります。そして18時15分からは2つ上の階4階にてネットワーキングを実施いたします。ネットワーキング会場には協賛企業様による展示ブースもございます。ぜひ展示をご覧いただきながら、登壇者や参加者の皆様同士で自由に交流いただき、情報収集や新たなマッチングのきっかけ作りの場としてぜひご参加ください。それでは早速、第2回有人宇宙ビジネスサミットに入らせていただきます。まずはじめに、本日の主催であります有人宇宙システム株式会社代表取締役社長有賀照よりご挨拶をさせていただきます。有賀さん、よろしくお願いいたします。どうも皆さん、こんにちは。有人宇宙システムの有賀でございます。本日はお忙しい中、この第2回有人宇宙ビジネスサミットの方にご参加いただきまして大変ありがとうございます。我が社、ジャムスと呼んでますが、ジャムスはいわゆる JAXA 殿の指導の下でですね、ISS ジェム、この絵でますとちょうど左下ですね、の方の今国家プロジェクトとあります希望ですとか HCB の運用と、こういった、事業をですね、安全かつ確実に運用利用という観点から、そういった事業を中心に進めてきております。で、一方でその ISS 希望も2030年で退役という、お話はありますので、それを前提として、ポストジェムの有人宇宙分野のビジネスを模索すると、そういった意味合いで第1回のビジネスサミットを2023年の3月に開催いたしました。で、それからもう2年半ほど時間経っているわけですが、その間にいろいろともろもろと社会情勢変わってきております。まず宇宙戦略基金が立ち上がりまして、日本モジュールへの開発投資が進められていると、そういった一方で、我が社も一応利用とか宇宙低軌道の有人活動をやってきておりますので、そういったさらに我が社のみならず、宇宙活動に関心のある企業の方々とですね、連携を組むということで、スラックシオという連携体を作りました。で、そういったことで、少しずつ基金ですとか、そういった企業の連携とかですね、いうことで、環境が少しずつ整えられつつあるというふうに感じております。もちろん
米国の方でも ISS 退役を見据えて、複数の企業が、先ほどお話しありましたようなバストですとか、アクシアムですとか、その他の企業が、ISS、ポスト ISS へ向けた設計検討がなされているというふうに認識をしております。ここで我が社、こういった絵を描いておりますけれども、ISS 退役2030年以降、この赤くかかっておりますけれども、この民間ビジネスということで、宇宙ステーションでのサービスの提供をやっていこうということで、我が社のみならず、関係する民間の企業の方々と今、協力しながら、作業をしているという状況で、本日のこのサミットも、共催の方々と一緒になって作業をしているという状況です。ということで、地球低軌道における有人宇宙活動をいかにしてビジネスに結びつけられるかということを、次第に本日は皆様と情報共有させていただければと思います。以上、簡単ですが、私の方からの挨拶でございます。ありがとうございました。アルガさん、ありがとうございました。どうぞご講談ください。続きまして、ご来賓として内閣府宇宙開発戦略推進事務局長金関淳様よりご挨拶を賜りたいと思います。金関様、よろしくお願いいたします。本日は有人宇宙サミットにご招待いただき、誠にありがとうございます。内閣府宇宙開発戦略推進事務局長の金関淳です。開会にあたりまして、一言ご挨拶を申し上げます。有人宇宙サミットは一昨年に初めて開催され、今回で第2回目の開催を迎えられたと伺っております。地球低軌道における民間主導の宇宙活動の本格化を見据え、政府関係者、国内外の民間企業をはじめ、多様なステークホルダーが一堂に会し、ポスト ISS 時代の宇宙ビジネスにおける可能性について議論、共有するイベントとお聞きしております。まずは本イベントの開催に携われた関係者の皆様のご尽力に深く敬意を表したいと思います。宇宙分野は、外交、防衛、経済、技術、情報、そして人材など、さまざまな分野につながる総合的な国力の源泉とも言える分野です。世界の宇宙市場は急速に進展しており、さらなる拡大が予想されています。宇宙をめぐる国際競争が年々熾烈になっていく中、我が国としても世界の動きに遅れを取ることなく、しっかりと取り組んでいくことが重要と考えています。世界の宇宙開発利用が官主導から官民連携へと移行していく世界的な流れの中で、宇宙分野の技術や人材に対してしっかりと投資を行っていくことが、我が国経済全体の成長力強化につながると考えております。そうした観点で、政府は一昨年および昨年度の補正予算で JAXA に創設した宇宙戦略基金に合計6000億円の予算を確保し、民間企業や大学等の宇宙分野での活動に積極的に投資してきました。今ご覧のとおり、こうした全体像をですね、しっかり把握しながら、第1期、第2期とございます。青が第1期、橙色が第2期でございまして、円の大きさが支援額の大きさを示しておりまして、産学学連携、一番下にございます。そして最近は金融も含めた産学官金とも言われます。そして分野共通基盤技術、地上設備、そして、最近では車上宇宙港、さらには輸送ロケット、そして、実際に衛星が打ち上げられますと、通信測位、観測、軌道上サービス、そして今日も重要なテーマであります地球低軌道、これも宇宙戦略基金の重要な支援分野に入っております。さらには科学探査、月面、そして火星ということでございまして、こうした分野に政府として積極的に投資をしているということでございます。そしてこうした投資に呼応する形で、宇宙分野の新規参入の動きが確実に広がっています。この流れをしっかり育てるように、本基金については速やかに総額1兆円の支援とすることを
目指しております。加えて、中長期の政府調達、これはアンカーテナンシーと呼んでおりますが、これをしっかり確保して、引き続き意欲あるスタートアップを含む民間企業などによる先端技術開発、技術実証、そして商業化を強力に後押ししてまいります。また、ポスト ISS においては、ここにお集まりの皆様はじめ、国内外の企業、大学等の多様な主体が参加することが見込まれております。ポスト ISS において必要となる利用ルール、クロスウェーバーといった権利関係など、国際ルール、制度的基盤の検討、整備にあたっては、主体である民間の協力を得ながら、国としてもしっかり進めなければいけません。国際的、国内的な法的枠組みや、求められる国際技術標準、規格などについても皆様と検討を進めていくこととともに、NASA など、国際パートナーとの議論を進めてまいります。最後となりますが、今後、地球低軌道を含む宇宙産業が大きく成長していくためには、ここにお集まりの方々のお力が欠かせません。皆様の知恵と情熱のもと、産学官金が一丸となり、連携と競争のもと、我が国の宇宙ビジネス、そして世界の宇宙ビジネスを一層拡大していきましょう。それでは本日のご盛会を改めてお祝い申し上げ、私からの挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。風木様、ありがとうございました。どうぞご講談ください。ここからは基調講演となります。パート1といたしまして、民間宇宙ステーション時代に向けての取り組みについてお話をさせていただきます。お話をさせていただくのは、有人宇宙システム株式会社商業 LEO 事業チーフプログラムマネージャー佐藤直弘です。佐藤さん、よろしくお願いいたします。ただいま紹介に預かりました有人宇宙システムの佐藤と申します。私の方からは民間宇宙ステーション時代に向けての取り組みということでご紹介をさせていただきます。この後まさに民間宇宙ステーション時代に向けてさまざまな事業に取り組んでいらっしゃる米国企業ですとか、あとそれに関わっている日本企業ですとか、そういった方々の講演とかパネルセッションとか、あとトークセッションのようなものもございますので、最初の私のセッションとしましてはその全体像をお示しするという位置づけになっております。まず現在 ISS 国際宇宙ステーションの時代になりますけれども、こちらが民間宇宙ステーション、我々よく CLD コマーシャルレオディスティネーションのことを言いますけれども、そちらに移行していくという流れが決まっております。ISS の方は1998年に組み立てを開始して2011年に完成しています。我々の希望のモジュールというのは2008年と2009年に合計3回のフライトに分けて打ち上げられました。私自身もこの最初のフライトの時には運用管制官のコンソールの方にいまして、まさに日本の希望を積んでスペースシャトルが上がるところを見てたんですけども、その時の印象というのは今でも覚えていて、いよいよ始まるなという感じを受けたのを印象に強く持っております。こうした国際宇宙ステーションですけれども、2030年に退役予定ということで、今後民間の宇宙ステーションの方に移行する計画で、NASA の方でCLD のフェーズ2というのを今準備していて、2社以上の候補を選定する予定というふうに理解しております。ISS からこの CLD、民間宇宙ステーションに移行のシナリオ、こちら大きな本当に概要図レベルですけれども、現在2025年からISS、まだ運用を継続しています。まだこれからもいろいろな実験等を行っていく予定でいますけれども、こちらの排気用のデオビットビークルと呼ばれるものが到着して、高度を下げていって、2030年頃をターゲットに廃棄の予定で進んでいます。これと並行する形で民間宇宙ステーションの計画も進んでいて、今 CLD フェーズ2の提案が出されて、で2026年度前半ですので、来年の4月以降ですね、2社以上が選定される予定で進んでいるというふうに伺っています。こちら、長いと2030年ぐらいまでにかかっていますけれども、製造とか設計、製造に加えてデモンストレーションというのを行い、そこでは4人で1ヶ月間の滞在を実証するということがあります。もちろんこういった実証を踏まえますと、契約確定になって、いわゆる民間宇宙ステーションの時代、CLD フェーズ3の方に入っていくという流れになっております。
まさにISS の運用と言われるものと CLD の計画というものが並行して走っていくというふうになっておりますので、我々としては今まさに2025年から2030年にかけてが一種の移行フェーズになってくるというふうに理解しています。こうした時代に向けて、欧米では次の時代に向けて民間企業、こちら我々よくコマーシャルサービスプロバイダー CSP と呼ぶんですけれども、それが確実に力をつけているかと思います。左にありますようなこういった企業が自社の装置を使って、現在国際宇宙ステーションの中で実際にビジネスをやっております。我々の企業でもいくつか活用させてもらっているものもございます。で、当然彼らとしてはこれを、改善した形で民間宇宙ステーションに搭載していくという計画で今進めているところです。ISS の主なミッション、これまでのミッションですけれども、大きく分けますと、船内と船外の例がございます。メジャーなところとしましては、いわゆる宇宙実験というのがあって、微小重力など、宇宙特有の環境を利用して、生物系の実験ですとか、材料系の実験ですとか、流体系の実験などが行われてきました。また最近では、いろんな宇宙産業への装置提供、供給とか目的にしたり、あとは探査とかに使うということを前提に、実証の試験とかも行われています。一方、船外の方につきましては、小型衛星の放出、こちらは希望のロボットアームを使って行っておりますけれども、そういったものでの小型衛星の放出も行ったりしています。あと、暴露材料実験として、素材を宇宙に暴露環境にさらしておくことで、耐久性などを試験をしています。こういったものがいわゆる ISS で行われてきた主なミッションと言えるかと思います。では、商業利用時代にどんなニーズが考えられるのか、これはこの後パネルセッションでも議論される予定ではいますけれども、いろんな可能性が出てくるのではないかというふうに期待されています。まず現在はプロフェッショナルの宇宙飛行士が滞在されていますけれども、今後より民間の宇宙飛行士の滞在も増えてくるだろうと。本当に宇宙旅行という目的で来られる方々もいるかと思います。そうしますと、宇宙滞在を快適にしていくためのサービスといったもの、宇宙 QOL、クオリティオブライフとよく言いますけれども、そういったものの向上に関わるサービスですとか、日本食などを中心にした宇宙食ですとか、当然その軌道上にいる人たちが健康を維持しなきゃいけませんので、そういった方々向けの健康管理のサポートとか、そういったもののサービスも提供されてくると考えています。一方、宇宙を生産の場として活用するという動きもございます。こちらはインスペースプロダクションと呼ばれますが、日本語で言うと本当に宇宙工場になります。宇宙環境を利用して地上では得られない高品質な素材とか新素材などを開発していくということで、例えば半導体ですとか光ファイバーですとか、あとは 3D バイオプリンターを使ったものですとかというものが計画されています。いくつかはすでに実証されているものもございます。我々の方の、この後ご紹介させていただきますキララというサービスでは、実際にセルロースの酵素合成とかも行って、宇宙環境では地上では得られないような均一なものが作られるということは確認しております。ISS 時代というのは、本当に国際宇宙ステーションが1台あって、主に宇宙機関の方々がユーザーであり、オペレーションも担っていくという形になってきましたけれども、じゃあ国際宇宙ステーション、民間の宇宙ステーション時代になるとどうなっていくのかと申しますと、まず民間宇宙ステーション CLD 自体は複数あるだろうと。今、日本モジュールの開発も進んでいますので、そういったものを含めて複数、いろんな行き先が出てくると考えております。一方、それを担うそこで活動する事業者、そのインフラを使ってビジネスを行う宇宙事業者、CSP も複数になってくると考えています。私はよくこの宇宙ステーションの世界はショッピングモールと同じだと思っていまして、いわばショッピングモールがいくつかできて、そこに入るテナントというものが活動を開始しているような状況になっているかと思います。一方、お客さんの方について、利用目的は多岐にわたってくると考えます。今は公的利用がメインにはなっていますけれども、それにより民間利用が増えてくるということで、利用者も多様化してくると考えます。いわゆる研究者と呼ばれる方だけではなく、エンタメ的な目的で使う方々とか、そういった本当に楽しみのために宇宙滞在をされる方々とか、そういった方がも増えてくるのかなと思います。そういう意味では多対多の構造になってくると、インフラも複数あるし、お客さんのニーズも多様化していくという関係になってくるかと思います。そういった中で、それを仲介するようなプラットフォームというものも今後できてくると考えていまして、ぜひそこら辺を日本が主体的に担えるといいかなと思っています。まさに CLD、CSP といったそのインフラを仲介するような役割も必要かと思います。
皆さんが旅行に行くときにホテルズ.com とか、そういったサイトで予約されるのと同じように、利用したい方々がいろんなケーパビリティを見ながら、自分に合った利用を見出していけるような仕組みというのも今後できてくる必要があるかなと思います。またそういった活動の中でもちろんこれはビジネスですので、各事業者間、さまざまなコンペティションをしていくことにはなるんですけれども、当然今、市場というものが明確にあるわけでもなく、これからまさに拡大していかなきゃいけないということが、我々ビジネスを行うという観点では市場命題になっていますので、その活動に関しては、協調的エリアと我々呼んでいますが、協力しながら利用を拡大していけないかということを今模索しているところです。そういった活動の目的の一つとして形成したものが、先ほど弊社のアルガからもお話がありましたFaracheという団体になります。こちらは宇宙ビジネスを推進する民間企業が連携して、これからの民間宇宙ステーション時代を見据えて、結成したものとなっています。現在の主な参加企業としましては、金松さん、デジタルブラストさん、スペース BD さん、日本低軌道社中さん、そして弊社が入っていまして、参助会員としましては、宇宙フォーラムさんが入られています。我々やっぱり同じ事業者として、それぞれ立場は違うんですけれども、やっぱりいろんな課題を持っておりますので、そういった課題をオールジャパンで取り組んでいきたいというのが目的になっています。もちろんこういったものを通して、例えばサービス事業者と利用分野をつなぐようなマッチング情報ですとか、どんなニーズがあるかということについての案件の提案ですとか、何より利用者に向けてのプロモーション活動みたいなものも進めていきたいと考えております。本日のパネルセッションでも、このFaracheからに加盟されている企業の方々も登壇される予定でおります。以上が我々が見据えた実際の宇宙ステーション、民間宇宙ステーション時代に向けての構造であり、活動になるんですけれども、じゃあ実際弊社がどんな活動をしているのかというのを簡単に紹介させていただければと思います。JAMS は主にJAXA さんの契約でジェム利用の業務を関わらせていただいてきました。これをもちろん遂行しつつ、いわゆる民間宇宙ステーション CLD 時代に向けて、自社事業を開発し施行しております。先ほど欧米企業の中でお話ししましたとおり、基本的には事業者が自らのアセットを使ってビジネスを行うというのが基本形ですので、我々としても小さいながらも自分たちの装置を持ちながらビジネスをやっていきたいと考えています。そこで始めましたのがキララというサービスで、これはインスペースプロダクションの施行ですけれども、タンパク質結晶を民間サービスでできないかということで、実際これアイスキューブとスペースアプリケーションサービスのという欧州の企業と提携しまして、サービスを提供しております。2019年に打ち上げして、6回のミッションを達成して、今7回目を計画しているところです。こちらも最初はタンパク質結晶って言ってたんですけど、6回目のミッションは、実はタンパク質結晶ほとんどなくて、有機化合物とか、他のものが結構搭載されていました。我々としてはこういった事業志向を通しながら、さまざまなニーズに実際に触れていきたいと考えています。さらにQOL、やっぱり民間宇宙飛行士の滞在が増えるという考えで、QOL を向上させるための小型の装置も提供できないかということで、さまざまな技術実証をしてきました。アクション社の民間宇宙飛行士ミッションを活用して、QOL 装置の技術実証も行ったり、現在、ジェム優勝利用枠を使わせていただいて、環境センサーの技術実証を、こちら東京理科大さんとも提携しながら進めているところになります。さらに、この後ご講演いただきますバスト社とも、同社が打ち上げます民間宇宙ステーション、ヘブン1を使って、我々のサービス実証をしたいということで、パートナーになっております。こちらのサービスでは、我々は自社開発のペイロードを搭載して、そこで事業を施行していく予定です。サービス名はクラボックスで、クラとボックスを引っ掛けてるんですけども、そういったものでサービスを提供していって、いろんな目的で使えるような搭載プレートを用意して、その上に利用者の物品、簡易実験装置等を設置する予定でいます。こういった活動を通して CLD 時代のプロセス履行ですとか、リソース調達とか、そういったものに必要な知見を蓄積していきたいと考えています。最後に、有人宇宙開発というのは、これまでは国の威信をかけて行うイメージだったかと思いますけれども、これからは民間企業が事業のために利用すると。どちらかというと、本当に宇宙自体がすごい場所というよりは、一つの手段として使われる時代になってくると思います。まさに宇宙は夢見る先ではなく、その実現の場になってくると考えておりますので、ぜひ皆様にも、宇宙という特別な場ではなく、宇宙という空間、例えば重力がない環境ですとか、放射線のある環境とか、真空環境とか、そういった環境として捉えていただいて、どんなことができるかというのを考えていただけるといいかなというふうに考えています。私からは以上とさせていただきます。ありがとうございました。
佐藤さんありがとうございました。どうぞご講談ください。続きまして基調講演パート2といたしまして、民間企業として民間宇宙ステーションの打ち上げ運用を初めて成功させるというバスト社のゴールについてお話しいただきます。なお本イベントでは AI 通訳システムビューボーを導入しております。現在スクリーンに表示されている QR コードからアクセスしていただくと、お手持ちのスマートフォンやタブレットで日本語、英語のリアルタイム字幕をご覧いただけます。ぜひお手元の端末からお試しください。それではまずこちらの映像をご覧ください。The next big thing in space isn't just getting there, it's learning how to stay. With the International Space Station due to be retired in 2030, we believe it is up to us to solve for this future. That means building dedicated space stations for private and government astronauts, expanding access to low Earth orbit, and pushing even further, building human habitats for Mars. No one has ever built a commercial space station. That changes with Haven 1. America's next space station and the world's first commercial space station. In 2026, a crew of 4 will visit Haven 1 for 2 weeks, launching and docking aboard the proven SpaceX Dragon spacecraft. It's important for humanity to get out into the stars. I think this is good not only economically, but just good for the human spirit. Humans need a frontier and something to explore. We will be pioneering in-space manufacturing, unlocking new industries only possible in microgravity.まずは本セッションでモデレーターを務めていただきますスペースタイドチーフオペレーティングオフィサーフランソワ・ポンサン様です。Let's welcome Mr. ポンさん。続きまして本日お話をいただきますバストチーフレベニューオフィサーオリビエ・ファラシェ様です。Please welcome Mr. Farache to join us on stage. それではよろしくお願いいたします。At this time, we would like to hand the session over to you. Thank you very much, and thank you for everyone for coming today. It's my pleasure to introduce Olivier Farache. Olivier has decades of experience driving revenue growth and shaping business strategies in the defense, aerospace, legal, and law enforcement sectors. He previously served as Chief Revenue Officer for Chaos Industries, as Global Head of Utilities at Palantir Technologies, and in various positions with the Federal Bureau of Investigation. So without further ado, and after this wonderful video we've seen, I'd like to ask Olivier about VAST's iterative approach to building the next generation space station. What can you tell us more about this? 皆さんはこんにちは。どうぞよろしくお願いします。Yes, so VAST has a hardware-rich approach first and foremost. We demonstrated this with our Haven demo satellite, which is our in-orbit test bed to test many of our systems that will be used on Haven 1, our space station, for both the station itself, but crew as well. So for instance, our control moment gyroscopes, propulsion, guidance, solar arrays, communication, all those systems were tested. The approach that we generally take is to build
learn and iterate. And so that's how we continue to build and approach the building of our space station. And so this first mission in Haven 1 next year is coming up. Where do you stand on the development of this spacecraft? So Haven 1, the Haven demo satellite was our first really big step that we just took. The demo satellite launched on November 2nd on a SpaceX Bandwagon 4. That was very successful. We were able to communicate with the satellite. We have telemetry going back and forth. The flight article for Haven 1 has been fully welded at our Long Beach, California facility. We are in the past, for our first qualification article, it took us about 6 months to go through all the acceptance testing, whereas now we can do the transport to our test site in the Mojave, the testing, and return back to our facility in about a week and a half. So a lot of progress, again, going back to this iterative approach. You know, we learned a lot from our first qualification article, and now we are able to do this much, much quicker, much more efficiently. So the flight article is now back at our station. We're about ready to start integration, again, at our Long Beach facility. And we now have the ability to build 2 full modules per year. Impressive. And looking further ahead, what is VAST's vision for ensuring a permanent presence human in space? And also, why do you think it's important? So the Haven 1 space station is the first stepping stone to guaranteeing a permanent presence in space in low Earth orbit. There's been an American astronaut heartbeat in space for the last 25 years, and we think it's vitally important that the US and its allies like Japan continue to have a continuous presence in space. We think that NASA's proposed 30-day mission is a good first step to a continuous presence in space. And you know, we are very committed to having, starting before the transition, before the deorbiting of the ISS until the post-ISS world, to having a continuous presence in space. Interesting. And what approach do you take to international partnerships in launching this project? So we were very committed to international partnerships. We have a number of different approaches. On the payload side, we of course have a partnership with JAMS, you know, who we're very grateful to for hosting this event. We also have partnerships with other international partners like URI, ExoBiosphere, Interstellar Labs. We also just held a payload partnership with a number of international space agencies in Europe at ESA's facility in Amsterdam. We're just outside of Amsterdam, where we had a number of member states from ESA attend, as well as our payload partners. We have MOUs with a number of international partners like ESA, like the Czech Republic. So we think international cooperation is key. You know, of course, with Japan, we have very strong relationships with a number of Japanese companies, including MHI. And so we look forward to continuing that international collaboration, not just in the development of Haven 1 and Haven 2, but also utilization of the station. Yeah, specifically in Japan, for our audience here, how do you, or how does VAST perceive the industrial capacities and the technology capacities in Japan? And what do you think would be the best way to engage with VAST in those collaborations? So, you know, we think Japan is one of the most important markets for the CLD providers in a post-ISS world. Japan has traditionally been one of the most important spacefaring nations. We think in the future that will only continue to be the case. And so for us, engaging with JAXA, with the Space Strategy Fund, which we think is a wonderful program to help fund the ecosystem for Japanese startups and projects in Japan, that will continue to be very, very important. We will soon announce the opening of a Japan office for VAST. So we'll be excited to make that announcement in just a few weeks, so a preview here for this group.
which I think is a testament to the commitment from VAST to the Japan market. This will be our first international office, and for good reason. We think that Japan will continue to be a key player in space exploration before the deorbit of the ISS and also in a post-ISS world. Yeah, thanks for sharing this information. It's exciting days ahead. Any closing remark on your side or a message you would like to leave the audience with? Sure. I think I've been coming to Japan personally for the last, almost 30 years, and it's very exciting to see how now there's a true ecosystem being built around space between academia, industry, private companies like CLDs, and finance, that we think that's going to be a really fascinating next few years to see what Japan can do in terms of building this ecosystem. We see a lot of exciting new companies coming up like SpaceBD and Elevation Space, and I think the ability for CLD companies to work with these exciting new startups, work with the government, work with the Space Strategy Fund, work with JAXA. I'm just very excited to see what the next 5 to 10 years hold, and hopefully we'll have Japanese astronauts on a VAST station sometime very soon. Looking forward to seeing all this. Thank you very much, Thank you Olivier. very much. Thank you to our dear audience. ありがとうございました。Thank you, Mr. Farache and Mr. Poncin.それでは最初のセッションに参りましょう。第1部のテーマは宇宙環境利用ビジネスの最前線です。ご登壇いただくレッドワイヤー社、スペース単語社ともに NASA のインプリメンテーションパートナーとして国際宇宙ステーションにおける研究や教育などさまざまな宇宙利用を長年支えてこられました。まさにその2社よりポスト ISS に向けた取り組み状況や日本市場への期待をご紹介いただきます。お一人目はレッドワイヤースペースディレクタービジネスデベロップメントスペース MD チーフオペレーティングオフィサー森マリガン様です。Now we invite Miss Mulligan. Hi everyone. Thank you so much for having me today. And I'm sorry I couldn't be there in person. Today I'll talk to you all about Redwire first, and then SpaceMD, Redwire's newest wholly owned subsidiary. So Redwire has about 1,300 employees working in 20 plus locations in the US and Europe. And while we focus on everything from building solar panels and sun sensors and star trackers, Redwire is an integrated space and defense tech company focused on advanced technologies. And we're building the future of aerospace infrastructure, autonomous systems, and multi-domain operations, leveraging digital engineering and AI automation. With our approximately 1,300 employees located throughout the US and Europe, we are committed to delivering innovative space and airborne platforms that are transforming the future of multi-domain operations. And for me, that really focuses on how we can leverage microgravity on the International Space Station and in the future on platforms like the Vast Haven 1 platform for doing research and enabling research for academics, governments, and commercial companies. So why do we go to low Earth orbit? Well, really, there are 3 reasons. The first is microgravity, where we have no sedimentation and we're in a diffusion-driven environment. There's also the extreme conditions outside of the International Space Station and the vantage point over Earth at 250 miles or 400 kilometers over our head. And Redwire has a rich heritage of enabling research that takes advantage of microgravity. We have nearly 40 years of experience building hardware from the space shuttle
You can see astronaut John Glenn here with our hardware aboard the space shuttle in 1998, all the way through to present day, where we are performing research on everything from 3D bioprinting to drug crystallization to cell culture to semiconductor manufacturing. And we currently have 11 payloads on board the ISS that live there to perform research activities for researchers like yourselves. And that is more payloads than any other hardware developer. And just to show you what these payloads look like, they're really large boxes that live on the ISS, and we fly smaller pieces to and from each of these. We've done everything from 3D printing in space, both of plastics and bioprinting, to bone scans for rodents, for mice. And as I said, we're working quite a bit on drug crystallization, semiconductor manufacturing, and 3D bioprinting. So the first payload I'd like to tell you a little about is our Advanced Space Experiment Processor. It's a fully automated multi-purpose facility that's used to conduct a variety of biotech research and even some material science research and small batch production. And so we fly, you can see in the middle bottom, what we call cassettes, and they come in different sizes. The middle image has both our Advanced Space Experiment Processor and the cassettes we fly to and from. We've done everything in these cassettes, from drug discovery, strengthening our 3D printed biotissue so it can be returned living to Earth, organoid studies, 3D cell culture, small animal growth, and self-assembly of various materials from metal organic frameworks to gold nanoparticles. And just to highlight one of our payloads, I'm going to highlight our pharmaceutical in-space laboratory that we fly to and from the International Space Station to perform drug crystallization experiments. Currently, we have flown 42 pillboxes to the International Space Station in just over 2 years, and we have studied 35 different drug molecules on the International Space Station. And we've done that with partners such as Eli Lilly, Butler University, Bristol Myers Squibb, and a small pharma company called Accessa Libro. We also have a 3D bioprinter on the International Space Station. What's exciting about bioprinting in space is that we can print thick, complex human and animal tissue in microgravity that doesn't require any kind of thickener or crosslinker in order to ensure that we can print a large construct, and then we can culture and condition that on the International Space Station so we can return the tissue living. Another piece of hardware we have that is very interesting is our multiple use variable gravity platform. It's a very versatile piece of hardware that acts as a source of artificial gravity for people. That means you can spin the centrifuges inside the MVP and simulate Martian or lunar gravity, or the Earth's gravity, or even hypergravity up to 2G while on the International Space Station. And we can do everything inside our MVP modules, from plant growth and seed germination to cell culture, fruit fly studies, cement mixing. We've worked with tissue chips and many other types of studies. We also have a system for growing plants on the International Space Station, the Passive Orbital Nutrient Delivery System, which was developed in partnership with Tupperware Company. The plants in these can grow inside a reservoir, which acts like a flower pot, if you will. And what's really interesting about this is, like on the ground, the flower pot, the water, fills in from the top to the bottom and is emptied fills in from the bottom to the top and is emptied from the top to the bottom. And we can use this inside the Redwire greenhouse, which is a next generation space plant growth chamber, really focused on crop science. It's scalable and can provide support for a variety of different full-sized crops and not just small plants. And we're also working with some of the nation's leading space plant researchers on proposals to grow plants on the moon in this device and not just on the International Space Station.
Redwire has also managed the Advanced Plant Habitat since 2018 for NASA. These are just a few of the many payloads Redwire has on the International Space Station to enable research for people like yourselves and others in every industry, from the semiconductor industry and material science to the life sciences and pharmaceutical and biotech industries. And I'd also like to tell you today a bit about SpaceMD, or Space Microgravity Development, which is Redwire's newest wholly owned subsidiary. And we're really excited about this new company that we've formed because we're really trying to do things differently than it's been done before. So what we do is we are trying to develop new crystal forms and formulations for the pharmaceutical industry. We're also looking at agriculture, food, cosmetics, semiconductors, and other industries. By growing crystals in the microgravity environment in space and linking our work to experts in selecting compound targets and formulations, we develop better solutions for significant technical challenges in the growth of crystals. And why we're doing it? Well, we know that many marketed pharmaceutical products and soon to be marketed pharmaceutical products, and even some that have failed to make it to market, are missing their full potential because of poor crystal form or formulation. And we plan to solve those challenges through our work in low Earth orbit. And I'd like to show you a few examples of what we've crystallized to date, just some of the materials we've studied. One that may be familiar to people is insulin. It's a medium-sized pharmaceutical molecule. We did this really as a control compound because it's a commercially significant protein-based drug, and it's been flown to the International Space Station many times before. But one of the interesting things is there has not been good images taken of insulin, either on station or when it returned to Earth. We flew insulin with our partner Eli Lilly, and what we found was that the crystals grown in space, those shown in image B on the right, are larger and more perfect than those that we grew on the ground. And even the Eli Lilly scientist who worked with us on this said that these were the prettiest crystals of insulin she had ever seen, which was very exciting for us at Redwire to hear. And this is just one time that we flew insulin. We've flown it several other times since. This was the very first time, and it flew on the very first flight of our Pharmaceutical In-Space Laboratory, or PIL for short. We also flew lysozyme. It's a large molecule, very well studied, and it's a protein product that has only one known crystal form. And you can see the ground-based crystals on the left are very elongated, but it's still a six-sided shape with two faces. And when we grew it in space, you can see the results on the right there. Those are the crystals that we grew in space. They're much fatter. They have perfectly symmetrical sides, and they almost look like the faces are polished. And in the middle are the low-resolution images we're able to send back from the PIL system in microgravity on the space station that runs in our Advanced Space Experiment Processor while we are actually doing the experiments in space. So it's very exciting to actually get the results. And that leads me to tell you about one more molecule we've worked on, this molecule called glycine. It's a small molecule. It's a very common amino acid that has a variety of applications in the pharmaceutical and cosmetics worlds. When we grew glycine on the ground, we were able to find two of the three forms, the alpha and the beta form. But when we grew it in space, as you can see in the top picture on the right, we were actually able to find a different form that's long and needle-like. This is called the gamma form. However, there must have been an alpha and or beta crystal inside our reaction chamber with the gamma form, because by the time everything had returned from space, about 72 hours after the picture on the top right was taken, everything had transitioned back to the alpha and the beta form of glycine, which is a known transition that happens in space. And so this is just a small taste of what we are working on at Redwire and SpaceMD to try and enable microgravity research and manufacturing for the future. And we're excited to say that we'll be able to offer
most of these options on Haven 1 is our advanced space experiment processors flying on Haven 1. Thank you. Thank you very much for your presentation, Ms. Mulligan. 続きまして、スペース単語コーファウンダー&プレジデント、トゥイマン・クレメンツ様です。Please welcome our next speaker, Mr. Clements. Thank you all very much. It's a pleasure to be here, and thank you to the JAMS Corporation for the invitation. It's an honor to be on a stage with groups like VAST, Redwire, and many of the other speakers. So what I'm going to talk here today is about Space Tango's approach to that commercialization of low Earth orbit. And what we really focus on is, much like what Redwire was saying, we really focus on enabling research and manufacturing in microgravity with a focus on automation. Because we feel as we transition to CLDs or reentry capsules, automation is what provides higher quality ground controls, control itself in terms of the experiment, but also scalability. And so what you have here is an organoid study. This is a high throughput organoid study that you're going to see a lot about that use case, organoids themselves. But you'll see some of the more complex work that we do, but we provide these simpler ones just for customers to kind of get in the door and understand, get used to using zero gravity research. So I'm a trained engineer, but we mostly work with scientists. And one of the questions that and the tasks we have as a company and really an industry is, what's the value of zero gravity? Why go to space? The analogy is people think, things go to space and it's just a different land, a magical land. But really, when you're looking at the lack of gravity, you can simplify it into at least these four phenomena: no heat convection, no hydrostatic pressure, no sedimentation, no buoyancy. So we now know that, and this is disregarding any of the radiation effects, on the station. Because we are in a shielded environment in the magnetosphere of the Earth. So radiation is not a primary effect that we see. So we start with these, and then we start to, as we talk with our customers, how does that affect the work that they're doing? And so we really try to abstract away a lot of the spaceflight supply chain and the engineering items, just so that you can focus on these physical changes and again, how they affect your work. So here are some examples of some customers that we have. And so these are just broad examples of different areas. And then we'll have three actually specific use cases. So nanomaterials and layer by layer deposition, stem cell work. The top right is a study that we've done, I believe, 6 or 7 times now, using leukemia cancer cells. Drug discovery and organoid growth, and then bioprinting as well. What I can tell you is all of these were either made in zero gravity, these photos, or are images from orbit. So these are not theoretical. These are all flight proven and typically over several flights. Now we look at a couple of others, and this is more on the physical science realm. So looking at phase change dynamics and even bubble dynamics on the top right and bottom left. Again, both of these are images taken from orbit. We've been on about every mission to the International Space Station since 2017. We've done several hundred payloads. We are based in the United States in Lexington, Kentucky, but have employees at the Space Coast in Cape Canaveral, Florida, as well as just outside of the nation's capital. So we have a diverse customer base. We work with a lot of universities in the United States as well as government entities. But one of the things we're really proud of is our work transitions from the university and the government into the commercial companies who are really trying to commercialize that work, which is in the top right. So we have 3 specific use cases. And so this is one right here. So these are brain organoid studies. And this particular one is with a customer out of the University of San Diego, Allison
Moultrie, who actually just published a paper 2 days ago about this work, so you can actually read his paper. But what they've really found is that brain organoids in zero gravity age for every 30 days they're in orbit, they age effective a biological age of about 10 years. So why is that important? Well, that's quite important as the feedstock for drug discovery work or base research in neurodegenerative diseases. Neurodegenerative diseases like Alzheimer's and dementia affect, at least speaking for the US economy, about $300 billion a year, an incredible market. And as we said, zero gravity is enabling a feedstock for more research and drug discovery in that area. These images that you see here are actually on orbit right now. Our hardware on orbit continuously feeds down telemetry and images that we then feed to our customers through a web browser. The top left are wells on orbit, and the bottom wells are actually on Earth. So we load 2 units, one flies and one stays on Earth, so we have a parallel ground control. One way you can tell, or at least I can tell, and I'll point out to you, is that the bottom ones, the organoids are being pulled towards the camera because since they're on Earth, there is a gravity vector. And so you can see all of the organoids closer to the camera. The top ones, you actually can't see the organoids because they're floating inside of these holders. So you can see some that are closer, but some are a little further away. And we see them kind of bob as we do different media exchanges. A second example is a group called Lambda Vision. I know they were mentioned at the breakout session upstairs, who's doing layer-by-layer deposition using an active protein called bacteriorhodopsin. I won't go into the details of this and the chemistry, but you can look at the graphic in the top right that looks at, and the squiggly purple lines are that active protein, bacteriorhodopsin. On Earth, that protein settles out of solution. So when you then do several hundred layers, you get a very chaotic lattice structure on the implant. In zero gravity, you have a very even distribution of the protein. And so that layers a very nice even layering, which creates a very clean signal as light hits the top of the implant and then ejects a proton out the back that excites the optic nerve. So this layering work is being done to actually build eye implants or retinal implants in zero gravity. So the raw materials go up, the protocol is run in our systems per Lambda Vision specifications, and then we bring back the implants. And we luckily just have got some follow-on funding with them to really scale this up and perfect the recipe on the space station and then transfer it to some of our future space stations itself. The final one is nerve printing. So actually, these are nerve constructs with a group called Axiom Biosciences out of San Diego, California. But this is a printer that actually prints a bioink with an even distribution of nanoparticles that will then be transplanted at first into animals and then into humans to promote nerve growth for patients who are needing that for amputation or any other serious injury. This has flown several times to the International Space Station and is actually on orbit now, not printing today, but printing a couple of months ago and printing in a few months. And then there's some exciting next steps that group is going to be doing. So I just wanted to show at least those 3 use cases that really kind of brings home why now taking some of this base research and bringing it into the applied area. So one thing we really like to think about it, if you think about on-orbit research or manufacturing, there are kind of 3 components. And so one is infrastructure, which is your left side. And that's how do I get to, where do I go, and how do I get back from space? That's infrastructure. The other side of the equation, or these 3, is the use case. Why do I need to go to zero gravity? What Space Tango does, and I'll speak a little bit for Redwire, what they do is we're in the middle. So we are either what's called an implementation partner. You could call it, there's different lexicon or wording for it. We call it middleware at Space Tango, but we really bring the 2 together. We take terrestrial protocols
and we implement them for spaceflight supply chains. So what's exciting, if you're somebody like Space Tango in the middle, is that you have a variety of infrastructure options. Obviously with SpaceX, but with the new HTVX, with groups like VAST, with the new space stations, and even the ISS, we will use it as much as we can. There's more opportunity on the infrastructure side. And then the use case portfolio itself is also growing. So now we're getting these new use cases, some of those I just showed, some of the ones that Redwire showed, that are really starting to prove their value, and ultimately the unit economics to prove on-orbit manufacturing. So right now, one number, and this is a public number, but is if you use the International Space Station, the change in value of the raw material to the finished product needs to increase by $100,000 per kilogram. That justifies spaceflight to the space station. Our future CLDs I'm going to speak for them a little bit, are going to try to lower that number. And as that number lowers through different architectures, different use cases become economically viable. And so that's how a sustainable low Earth orbit economy, or at least from our perspective, happens. I think what a lot of us are trying to do is break out of how at least our businesses don't have a direct tie to, and again, speaking from our perspective, the NASA federal budget. We want to break out to that so that we're dependent on, commercial research, building things of value for the marketplace. So real quick, I will go, as I said a little bit earlier, I do have to talk a little bit about the engineering. This shows the organoid system. This is a 12-well system. This holds 17 organoids per well. This has imaging for every well itself, media feeding, CO2 control, thermal regulation, keeps the media cold, everything else like that. And these stream data on the space station, they stream down to the customers in real time. Again, this is another use case. This is a tumor tissue chip example. Very similar to the first one, but we also do have a microscope, integrated microscopy with a three-color fluorescence and 20x magnification for that capability. So the last thing I'll say is, where do we go? And it's something like this item right here called the Studio. Obviously, our company's name is Space Tango, so we try to name all of our products after dances. And so this is a two-locker system that really is similar to the glove boxes on the International Space Station now, but automates basically we take the astronaut, we put a robotic arm in there that's able to automate the protocols like media feeds, like imaging with different end effectors, be able to do sampling. Because right now, with what we learned on the space station, your pinch point is going to be your launch and return vehicles. And so right now we launch a lot of aluminum and circuit boards, and not science, not the thing that the customer's paying for. And so things like this and other architectures like this will really optimize that supply chain a little bit more, so that hopefully the unit economics come down, but hopefully you're able to get more, there's better efficiency, so you're getting more out of each round trip. One last thing I'll say is that Space Tango is part of the Avatar mission, the NASA Avatar mission, that will be flying four tissue chips around the moon on Artemis 2. Those tissue chips will each have a bone marrow or a bone marrow tissue from a sample from the crew flying. So actually we have a team down at the Johnson Space Center right now certifying the structure for that. So you may see that. We're very excited about that in a couple of months. The last thing I'll say is this just talks about the infrastructure side. There are many options like VAST, who we heard about from earlier, who really are going to provide some really exciting options on the infrastructure side, and that's a great thing to see from a use case and a middleware provider. Thank you very much. I really appreciate the invite and the opportunity to tell our story, and we'll be here for the rest of the day. Thank you all so much. Thank you, Mr. Clements. オープニングからここまで非常に盛りだくさんでしたが、これからさらに詳しいお話を聞けるということで、ますます楽しみです。それではここで一度休憩とさせていただきます。ステージの再開は16時25分を予定しております。
再開後は第2部、国内企業による有人宇宙ビジネス推進の取り組みと課題についてのセッションとなります。それではまた後ほどお会いいたしましょう。